Wait, sedang gua lari, stang gua goyang guys. Ini komsturnya udah agak-agak oblak gimana gitu ya. Jadi kalau kena lubang apa kena tambalan aspal gitu, stang gua itu agak-agak goyang gimana gitu guys. Jadi ternyata bukan cuma orang doang yang bisa goyang ya, motor juga bisa goyang. Oke, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali dan selamat bertemu kembali di channel gua Alta Moto guys. Gimana kabar kalian semua? Semoga baik-baik saja ya, amin. Selamat malam, selamat sore, selamat siang, selamat pagi buat para penonton semua, buat para subscriber semua, dan buat yang baru menonton video ini. Kalian luar biasa pokoknya ya. Oke guys, untuk pertemuan kali ini dan untuk pembahasan kali ini, gua akan bahas kejadian yang dulu sudah pernah gua alami sendiri ya, dan belakangan ini terjadi lagi di daerah Palembang dan di daerah jembatan 3 ya guys, jembatan 3 kota. Butuh duit. Dulu gue pernah kejadian seperti ini tuh di daerah flyover Cempaka Putih guys. Flyover Cempaka Putih yaitu aksi pemalakan atau perampasan barang-barang berharga yang terjadi pada supir-supir truk ya guys. Sedangkan gue sendiri juga supir truk guys. Aduh gimana ya, dia itu orangnya banyak banget, main keroyokan guys. Coba kalau satu persatu gue mungkin bisa turun ya. Aduh, anaknya itu banyak banget sumpah beneran. Jadi dia mainnya itu gerombolan pas pada waktu lagi macet ya. Tapi sebelum gua bahas kejadian ini, buat teman-teman yang baru menonton video ini, jangan lupa buat tekan subscribe-nya terlebih dahulu agar nanti teman-teman itu selalu terupdate video-video terbaru dari gue ya. Ada gerobak di tengah jalan. Enggak ada putar baliknya lagi, itu mau kemana Pak Dede? Ya, tekan subscribe-nya terlebih dahulu agar nanti teman-teman itu selalu terupdate video-video terbaru dari gua ya. Di channel ini gua akan ngebahas banyak seputaran kriminalitas yang ada di sekitar kita ya guys. Oke, langsung saja kita bahas kejadiannya. Check it out. Oke, untuk yang pertama guys, gue akan ngebahas kejadian yang dulu pernah menimpa gue sendiri ya, tepatnya di daerah flyover Cempaka Putih ya guys. Jadi gue kan dari arah Tanjung Priuk ya, menuju ke daerah mau ke Cawang ya intinya ya. Tuh lewat sebelah sana tuh yang macet itu. Cuman gue terjadi di flyover Cempaka Putih ya tepatnya ya. Jadi begini guys kronologinya ya. Pas pada waktu itu gua pas lagi nyupir dan keadaan itu jalan tuh agak-agak tersendat sedikit ya. Dan tiba-tiba ya banyak itu datang anak-anak gerombolan, anak-anak yang gak jelas lah ini ya. Datang itu secara tiba-tiba ya, dan dia itu memberhentikan secara paksa kendaraan yang saya tumpangin guys, yang saya kendalikan ini, yang saya kemudi ini. Dia berhentikan secara tiba-tiba ya, dan dari arah samping ya, kernet ya, yang di samping kernet itu dan di samping pengemudi itu tiba-tiba itu dia masuk dengan paksa melewati jendela dan merampas barang-barang yang ada di ruang kemudi ya guys, yang ada di ruang kemudi. Dan pas pada waktu itu alhasil ya duit gue itu habis cuy, dirampas oleh anak-anak sama anak-anak yang gak jelas itu ya. Aduh ya, untungnya handphone gue itu nggak dirampas ya. Alhamdulillah masih rezeki ya guys. Jadi buat teman-teman yang seprofesi dengan saya, pengemudi mobil, agar selalu berhati-hati dan ingat lokasi-lokasi yang sekiranya itu rawan kejahatan ya guys. Jadi kalau istilah Jawa itu dititeni cuy, itu apa ya, diingat-ingat lah ya intinya, diingat-ingat lokasi-lokasi yang sekiranya rawan untuk Strepsil dilewati ya, agar terhindar dari kejadian-kejadian yang seperti saya ceritakan saat ini. Oke, untuk yang kedua gue akan ngebahas kejadian yang terjadi di
Palembang, tepatnya di Macan Lindung ya guys. Jadi kejadian ini sama persis yang saya alamin juga, cuman ini dia menggunakan alat ya guys, menggunakan senjata sejenis palu. Dia menggunakan palu untuk memeras pengemudi truk ya guys. Jadi ini sungguh sangat nekat sekali ya guys, dia menggunakan alat. Itu juga sempat merusak kaca mobil sebelah kanan pengemudi guys. Sebelah kanan pengemudi itu kan ada jendela dari kaca itu ya, itu kacanya itu dipalu sampai pecah karena tidak mau mengasih ini ya, ngasih apa itu namanya, waduh, tidak mau ngasih barang-barang ya guys. Barang-barangnya sama itu anak enggak berpendidikan kali ya. Sampah masyarakat aduh. Tapi guys, belakangan ini gue mendapat info, alhamdulillah, bahwa pelaku yang ada di Macan Lindung itu ya, dia sudah tertangkap. Dia namanya Muslim cuy, sungguh luar biasa ya, namanya Muslim, cuman kelakuannya tidak sepadan dengan namanya, sangat biadab sekali ya guys. Aduh, jadi dia tertangkap oleh anggota kepolisian yang dipimpin langsung oleh Aibtu Hari Gondrong ya guys. Mungkin buat teman-teman yang ada di wilayah Palembang mungkin sudah tahu ya siapa itu Aibtu Hari Gondrong. Nama beliau itu sudah sangat tersohor sekali di kepolisian di daerah sana ya. Ada yang lucu lagi cuy. Jadi pas pada waktu tertangkap otomatis kan dia diinterogasi ya, dan pada waktu diinterogasi dia itu mewek guys, mewek tidak sepadan dengan kelakuan yang pada waktu dia melakukan aksinya itu dengan sangat garangnya dia memukul-mukul kaca itu, kaca jendelanya sampai pecah. Ternyata pas tertangkap dia mewek, nangis ya, aduh. Padahal seminggu lagi itu dia mau melakukan akad nikah guys, melakukan akad nikah, dan ternyata gagal, kapok gitu ya. Kapok, gua bilang kapok gitu pokoknya ya. Oke, untuk kejadian selanjutnya, kejadian ini masih sangat baru sekali ya, baru kemarin terjadi ya guys, di daerah Jembatan 3 ya. Ada aksi yang sama seperti itu dan berhasil direkam oleh pengemudi mobil ya lainnya ya. Sebentar, lampu merah yang sangat menyebarkan. Jadi kalau ketemu lampu merah itu gimana ya, mau ngobrol temen orang-orang di sampingnya itu kadang pada nengok guys. Apalagi pas kalau dapat lampu merah dan kejadian itu kita lagi kebelet berak, pasti gitu, sangat membosankan. Sebentar ya, nunggu lampu merah, tunggu jalan dulu baru kita ngobrol lagi. Oke, kita jalan, kita ngobrol lagi, kita bahas lagi. Jadi kejadian ini terjadi di daerah ini ya, di daerah Jembatan 3 ya guys, daerah Jembatan 3 ya guys. Ya kasusnya itu sama sih, dan alhamdulillah berhasil direkam oleh salah satu pengemudi mobil yang ada di sampingnya ya. Ya semoga aja kepolisian di daerah Jakarta bisa melihat ya, dan bisa mengatasi kejadian ini ya. Oke, buat teman-teman, gua himbau agar selalu waspada, selalu hati-hati dimanapun kalian berada ya. Kejahatan itu terjadi bisa kapan saja ya, di mana saja, kapan saja, tidak memandang waktu dan tidak memandang tempat ya. Semoga kejadian ini bisa memberi pelajaran buat kita semua agar selalu waspada dan selalu berhati-hati ya. Oke guys, cukup sampai di sini pertemuan kali ini dan pembahasan kali ini. Jangan lupa buat tekan subscribe-nya buat teman-teman yang belum subscribe agar bisa terupdate video terbaru dari gua. Oke, gua tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jalan. Goodbye. See you next time video.